Shvngbe svng pà mvrà dèni pvlacè nònggùn lushvlv́m Gvray Gvsvng mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 24 ciq kèní 30 ciq vdùng taq kèní íe. Siru Ponesia mè angcè mè dvba nò we mòngkà mvshǿr taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèni rø vdu we Màko dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 24 ciq kèní 30 ciq Gvray Gvsvng mòngkà taq Yuda dvcì mø̀í we svmaré tiqmè Vkàngpè Yesu mvdv̀mø gv́rshì we ring vtvng we angò kv́mnøt svng gvzà vpǿ shvgùn nø nònggùn lushìlv́m rà íe. Angò kv́mnøt rvt angcè mècè cáng dvchøp we ínìgø akvt dø cáng dvchøp yv́ng kèní lutshìá mì. Wervtø̀ taq Yuda dvcìrì nø dvgá dvcìrì nvng tiqdø vshúshìlv́m vtoq vtiplv́m vtúng màvl we íe. Pwalv́m wani angdè dvcì nø Gvrayí rvhiqshaq dvcìí nø dvgá vsvng tiqmaq nø rvhiq we vtoshì mvlú nò mvshv̀r vsvng rì íe wa nø dvdut nò we íe. Tiqlap kèní vrvngshì we taq nøngmaq nø Gvray Gvsvngò angcǿ angcèrì jǿngkvp íshàe wa kv́me. Inìgø Vkàngpè Yesu tuq daqì dvgvp angò chutchv́ng we bv̀nlì rì nø Yuda dvcì dvgø̀ng rì dvpvt wa mø̀í nø rvgaq tø̀m taq a lì we Gvray Gvsvngò angcǿ angcèrì svngbv̀n dvcìrì shvngbe dvpvt íe. Shǿm yǿ we taq ang kaq kv́m vsvng í dv́ngte nø chutchv́ng we ìshøt ègv̀n jejúrì vtoshì lúnlv́m v̄le. Yadang nvng cing dø Yuda dvcì dvgø̀ng mø̀í we wv́ngzà dvcì í we svmaré tiqmè taqkèní vsvng bv̀n dvcìrì shvngbe tvlē shvkse dvta nò lùng gø íe wa dang svng gø yv́ng lúnshìe. Parisherì nvng mòngkà dvrá shvrarì nø Vkàngpè Yesu angí ni shø̀ nò we mòngkà lvmik gv̀mlarì svng angmaq neí ni yv́ng lú nòe. Inìgø màtoò mvkv́m we svng yv́ng lúnshìe. Yadang svng dvdvm nø nøngmaqí gø shanshér pvlàcè jejú gømpaq taqkèní yv́ng lún, cíng lún, gùn dvtøp lú nì we mvcíng mvrà rò dø nøngmaq gø v́l vdue ma dvdvm shvlae. Vrá nø nøngmaq gø wv́ngzà dvcì í we svmaré wemè dø nøt dvcv́mshì we mø̀í dø angò kv́mnøt taqkèní mv̀ng shvbóng shvmvtshì nø Vkàngpè Yesu Kristu Gvray kaq vnvpshì ràe. Mø̀íni rvcv́ngcè bø̀ng wa ríì taqsórí nøngmaqí dvda mì lún mvyǿì we pv̀n vrv̀m svng Gvrayí shvmv́na raqe wa we mvjò we kv́mnøt vjàng laqyà kèní ni vrv̀m nøngmaq taq bø̀n we jejúrì svng mvcvt we mø̀íni ciplá mvrà shvri we svng nøngmaqí wá vdue ma dvdvm dvtan vdue ma ang dang dang dvdvm nø kv́mnøt tvrà taq pv́n vshvt wáshì nø nònggùn lushì laq lú nì wvng dvshat nø vrashì mvyǿnge. Shvngbeí Gvray mòngzø̀ròng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.